Un bon nochi na tur nos siguidónan i tambe na André ku Francis. Nos ta kaba di sintonisá un tremendo entrevista ku Netty tin ku abogado Achim Henriquez. Masha tremendo mes. Ma ma gusta e entrevista, m'a siguié kompletamente. Bo mesa kada un di e informashonnan ku bo risibí, ku bo haña, ta yuda bo pa bo amplia konosementu. Esei ta un kos ku mi ta haña masha masha great mes. Francis, kisas mi por bin bek aki ratu tokante di algun punto ku a bin dilanti den e programa. Kisas mi ta bin hasi bo algun pregunta ku tòg a keda mi manera bei ta trata un tiki di ekonomia. Bon, Ok, pa nos hendenan ku a subi, Francis, mi no ta tende bo. Pa nos hendenan ku a kaba di subi, esaki ta bo programa, Spectrum. Nos a kaba di skucha un ratu e entrevista ku Abogado Achim Henriquez, masha bo mes, tremendo. Danki Netty. Anto ki rato mi ta bombardia Francis tambe ku un par di pregunta e parti na econo di economia, ok? Sí, esaki ta e programa Spectrum. Spectrum ta un programa ku uh, nos ta analisa diferente tópikonan kandela, kosnan ku tin den momento aki ta anda tantu den komunidat aki na Kòrsou, na Hulanda, pero tambe mundialmente. Nos tin nos rubrikanan kustumbrá ku ta trata historia, Nos ta trata tambe algu di geografia ku algun pais òf un siudat por mesa ku nos por siña algu for di dje. I tambe nos tin ekonomia naturalmente, mi a bisa kaba mi ta bin ku un par di pregunta pa Francis. Anto nos tin matematika, kaminda Andrey ta trese pa nos algu pa nos sesunan por haña ehersisio. Andrey a bin ta tratando e simannan aki e topiko Drogredeneren. Gratis nos ta tende mas tokante dje esei. Bon, bon nochi un bia mas na tur esnan ku ta sigui nos. Bon nochi Francis, bon nochi André. Uh, Mariela, bo ta skucha mi? Sí, mi ta... Mi ta skucha bo, sí. Bon. Uh, André, bo ta tende Francis? Bon nochi, André, bo ta tende Francis? Bon nochi, bon nochi. Ta skucha mi? Yes. Ok, ora ta bon. No, ta test mi kera test un kos. So awe ma bai sin e mic normal ku mi ta usa. Kon e computer mes su sonido. Uh, tur esnan ku ta skucha. No, ta test mi kera test un kos. Tur esnan ku ta skucha y mira mas aki rato Spectrum, un saludo cordial tanto na Corsou, Hulanda y mi a tende cu tin otro pais tambe ta sigui nos, tiende ora nan biaha tambe ta bay cu Spectrum, esey ta haciele grandi. Awor aki mi ta mira Eugène Curiel a subi, Banochi mi t'ey bek, basta tempo, no no, bon bini bek, aki ta na cas ora. Marella. Yes, André a baila nos un rato. André tambe bon nochi. Bon nochi, bon nochi, mi ta esi. Bo ta ei, ok. Anto Yori Francis, adelante, ki bo tin awe pa di historia pa bo papia con, um, contribui kuné? Bon, awe nos ta klok 2 di december, 339 dia di aña 2021 i nos ta drenta den e delaster luna i ya kaba nos ta na e di dos dia, ku ta nifiká Falta 29 dia pa nos yama 2021 tambe ayo. Ta kòrda manera ayera ku ta nos a kuminsá ta konta falta dos shen piko dia, tres shen piko, asina i ya kaba nos a yega praktikamente na e lastu rondanan di 2021. Loke a pasa un dia manera awe den historia na diesshete seis seis Suecia e ta aseptá e lei di libertat di prensa, diesshete seis seis ei ta Suecia, bo por imaginá bo. Diesocho sero kuater na Notre Dame, Napoleon Bonaparte ta koroná su mes emperador. Santa Kòrda, ora nos a koki na skol, Kon e ko, ntende mi ta mira e beeld di e corona den su man ta bayendo su cabes. E portret. El a kite for di e pa e papa, no? Kon, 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 kiko pasa? Kiko pasa ku Napoleon? Tempo na ya, ta e papa ta corona un rei, no? Mm. Entonces, kien Napoleon a hasi, Francis? El a kita e corona for di e man di e papa pe corona su mes. Ok. Anto, asina, históricamente. Anto, kiko ta pasa den e buki di geschiedenis? Nos ta mira, mi ta mi kòrda e potret e bibu ainda, ku e tin e korona den su man, bo sa e ta manera un pintura asina, no? E tin e korona den su man ku e ta bai pone riba su kabes. Anto e papa ta wak asombrá, ta kiko ta pasando aki? Ai, diesocho seis sinku, Alabama ta raktifiká e di diestres amienda di Konstitushon Merikano. Si bo mira diesocho seis sinku, Bo ta komprondé ku e amienda aki tin di aber ku e abolishon di sklabitut. Diesocho seis shete, na Tremont Temple aya na Boston, e outor ingles Charles Dickens ta ta duna su promé lektura na diesnuebe bintishete. Despues di produci pa diesnuebe aña e modelo T, modelo T, Ford Motors ta ta desfila awor e ta desfila su modelo A. Interesante. Un otro auto, diesnuebe aña nan produci mesun auto despues nan bin cu otro auto nobo nobo. Na esey ta a tuma lugar na diesnuebe bintishete. Diesnuebe trinta nos ta akinanan den e periodo cu ta tin un depresion mundial. Presidente Herbert Hoover di Merka e ta proponé na pa Kongreso aseptá esaki ta den un State of the Union, ta un un diskurso nashonal ku e nan ta hasiel. E ta pidi pa Kongreso aseptá shen sinkuenta mion komo ayudo pa hinka den ya konstrukshon di bot di drecha kaya, di hasi tur tipo di kos pa asina baha e desempleo ku a sota asota no solamente Merka pero henter mundu diesnuebe trinta ku nan ta yama e periodo di e gran depresion. Na diesnuebe seis unu den un diskurso nashonal Fidel Castro ta anunsiá ku e ta un lenista marxista i ku Cuba lo bira komunista. Anto na diesnuebe shete seis, mesun Fidel Castro e ta bira presidente di Cuba, remplasando Osvaldo Dorticos Torrado. Esei nos ta tin awe den kiko a pasa den historia. Francis, awor djis un ratu no, prome ku Fidel Castro ora ta tin e presidente Oswaldo ei, Sí. ki tipo di gobierno tabata tin na Cuba anto? E ta ta e sistema, bo ta kòrda, e ta ta mesun demokratiko ku tabata ta antes. Ora e marxistanan a subi, nan a kuminsá gana elekshonnan, di mes poko a poko ta tin un baimentu di sali for di e e kapitalismo, demokrasia manera Merka, bai na e lenismo. En realidat el a yam'é lenismo marxista. Ta despues nan a bin nan a bin yam'é komunista. E no tabata ta ainda. Eigenlijk Cuba tabata parti di Merka, no? Sí, korekto. Promé ta di Spaña, Spaña kolonisa Cuba, despues Spaña di un guera ku tin, a entrega Cuba na Merka. Korekto. Tabata echt di mes ku Hawaii ta di Merka, asina Cuba tabata di Merka. Keme e demokrasia di Merka, e kapitalismo mihó bisa, tabata tin na Cuba. Anto e hendenan tabata kansá di esei. Sí, pasobra e taba e sistema ta salbahe, no? E si mas e nan ta bira mas riku ta tin hopi mal uso di poder. Anto semper Karl Marx a siña ku ta bin un revolushon kaminda e burguesia ta wòrdu tumba, e e poblashon, e burenan lo tumba e. Esei ta henter e filosofia di marxismo. Anto e loke ta pasa, kada bes loke ta pasa, tantu bes te ora bin un neutralidat absoluto. Anto nan, nan, dus nan a kuminsá promové esei i bèrdat a bringa pa komunismo bini na Cuba. Ok. Manera, manera Lenin a sinta, despues Stalin, Sí. nan e marxismo a, a kontradisí su mes. Korekto. E teoria di Marx ku ta bisa ku kada bes ku ta keda ya un revuelta, revuelta, a bin un revuelta kontra di komunismo mes tambe. Sí, pero Stalin a bai ku man duro. E nomber ta, e no, e ta tin nomber por nada. Stal, manera hero el a rigi. Lenin tabata social ainda. Lenin tabata hopi stimá tambe. Anto, Pero awor, kiko, Fidel tabata un militar den den e ehérsito di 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 Lenin? Unda el a siña konosé e filosofia di Lenin anto? Eigenlijk su maestro tabata gai di Argentina ahí. Che Guevara. Che Guevara. Guevara. Wa Oké, esto Che Guevara, unda Che Guevara a haña e, e, e sabiduria di Lenismo? Den añanan, wat ik bisa, den añanan 50, 60, ta tin un pensamentu kontra kapitalismo. Anto el el a desaroyá despues di Segunda Guera Mundial, espesialmente na Rusia. Rusia tin hopi influensia di mintera Oostblok. Anto si bo tabata pensa pensa mes komunismo ya pa Merka bo ta un traidor, mata nan tin ku mata bo. Anto mas bo e bo oprimí den un den un direkshon, mas e pueblo ta bai pensa den e direkshon. Anto kiko a pasa? A bin pensamentu ban purba e sosial, e sosialismo. So nan tabata mira e komunismo komo repartishon di tur e bienesnan igual i no un kapitalismo ku un poko tin tur kos anto e otronan no tin nada. Dus e e pensamentu ta biba. Nan ta tuma, nan ta lesa buki. Karl Marx a skibi un buki, kon yama el? Das Kapital. Das Kapital, korekto. E buki ei tambe ta habri bo wowo pa sierto kosnan ku ta pasa konstantemente. Anto hendenan a kuminsá lesa, no? Lesa bukinan prohibí pa kapitalismo, pero. Awor, si Merka tur ora bai ta parat, kla kaba pa si un hende disidí di bai kontra di nan kapitalismo enzovoorts, kla e ta pa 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 grijp in. Kon bin el a permití Fidel Castro tantísimo años na kina mando anto? Bo sa kuantu be nan hasi atentado pa mata Fidel? Segun mi nan a konta sesenta i piko bia, no? Si ta tin un CIA infiltrá bai te na Cuba mes, nan pon yena, gai ki ta kushi ta, kushi. Na, eh, Che te bida. Tantu bestia di dje nan mara pasobra laga nan kome kuminda promé kuné, nan a trata di kuné. Nan logra, e ta un ehempel sin un kaminda, no? El a logra pone Cuba riba un, un, sin, el a mustra kapitalismo un kos así, so sin sen el a logra pone Cuba riba un nivel. El a usa edukashon Sí. E man power of human, human power. No? Natuurlijk is dat een dictator, het een dictator, laat maar zeggen, pero un cosa, la siña mundo sí ku verdad, ku por logra algo sin mas show sen. Ja. Carbon, ta años na boycott e sistema. Merca purba tur cos pa keda cu influencia riba Cuba, pero poco a poco Cuba los. Anto Cuba a bin haña apoyo di Rusia. Ta tin Cu e problema, cu a Rusia a pone raket riba Cuba. Sí. Te americano digo e ta problema despues. Kennedy a bisa nan si nan no kita e raketnan e ta bai ataka Cuba. Nan cuando kai Cruz Khrushchev a kita e raketnan. Pero ta masha hopi cos a pasa. Pero como ta ari? Ai, ai. Abrief? De como ta ari? Sí, no, paso Kennedy a decidí di pone orden. Bo sa, bo sa kiko ta e problema? Na e momento ei, Khrushchev no ta ke un guera, pasobra e no tabata ta bon prepará ainda. Nan a pone un par di raket pa protehá Cuba, pero nan a manda kita nan be, pasobra nan tabata dirigí riba Miami, ke men di esei no ta e, no, no, no lo a logra nada. Awor Francis, ta continuamente e cos ei entre Merca cu Rusia, awor aki te dia djawe ano 2 di december 2021, ke tur bai tin un rivalidad, caminda Merca ta haña cu e tin cu sali na vanguardia ora cu e ripara cu Rusia ke haci algo. Awe ainda, Pero ki ata kwa Rusia volta? para den porta di, di Ese Ucraina, volta, Cuba ta pega ku Merca, Merca ta amenaza pa, Rusia ta amenaza pa Merca, ahora volta, Ucraina ta pega, Ucraina ta pega ku Rusia, ta Merca ta busca un forma pa pare ku e. Awe, dus awe e kueda di noticia, Tambe. caminda cu tin chens cu por bin un guera, pasobra Putin no ke hala atras, anto Biden tambe manda su mensahe. Si bo Pero drenta, kiko pasa? tin problema. Wak, e dos podernan aki, ami ke yama nan poder di bon ku malu, pasobra Merka tambe a hasi bon bon pida malu Oh, sí. Centro ku Sur Amerika. Pero ok, laga esei. Pero nan ta tene otro den balanse. Tur dos sa, si nan kuminsá un guera, niun di dos no ta gana. Sí, ta kuminsá. Pero, mi bo ta wak ora bo yega, pasobra tin un China tambe na nan, ku nan tin ku tene kuenta kuné. Tin be China ta side ku Cuba, tin be China ta riba su mes, tin be di e ta e ta un par di ora ta tene poder den mundu. Korekto, automatic China ta pro Rusia tampoco, no? Juist, korekto. Tin be di Ya. Pasobra Nos tin ta keda, sosialismo. nos ta keda vigilá e situashon ei, pasobra si bin algu einana, naturalmente ku ta mundialmente e ta afektá, sin mas. Awor ta di kon Rusia ki drenta, ki ataka Ukraina, ki drenta den Ukraina? Pasobra e ta haña ke ta pertenesé na dje. Bon, e, e asunto di petróleo stop den un rol nunca, no. Gas tambe, nan ta gasta de petróleo nan tiene nada tambe. Mientras Ok. tanto, Arela, nos tin Sí, un no, no, sí, nos ta continua kiko mas bo tin pa nos awe pa geografia, kua pais of ciudad bo tin? Bueno, prome que se laga mi haci un par di saludo. Aha. Queenman Hurtley ku Hurtley ta yu di Stephanie Angelica. Ok, mucha grandi, ya caba ta. Mucha grandi, World ta escuchando Spectrum. nos. Ah, Que men ta sobrincho, sobrincho ah, no. sorry, e ta Roman, ku ke sobrincho? Roman di Stephanie, sorry, Roman di Roman Stephanie. di Stephanie. Roman Ok. di Stephanie. Contento Anto- ku bo tei, Hurtley. Hurtley, nos tin Malinche tambe, Bonochi, Xiomara, tei back. Anto, Yes. comensa, nos tei, nos tei. Bon, Mariala, awe dor ku e ta, no sé ke papia di dje kaba si, tin ku admiti, pero dor ku e ta den notisia, nos ta bai papia awe di un pais ku a kaba di bira repúblika, ta nos repúblika di mas yòn. Por E tin net sierto, un, e tin dos dia, dos dia. Dos dia ku a bira repúblika, e tabata pertenesé na e Mancomunado di Inglatera òf Union Union Ingles, ya mi sa British, bo por di, e tin masha hopi nomber mes, pero anyway, ku ta forma hopi pais ta enanan ku ta aseptá ku Reina Elizabeth ta nan kabesante. Enton tur e grupo ei, nan ta me Commonwealth òf nan ta yam'el e Gemenebest, nan ta un unidat ku tin benefisio supuesto pa otro. Ey, Malincha bisa ke bo ta kua pais. Ablief? Malincha bisa ta kua pais. Ta kua pais, ami wak, ki Malincha a bisa. Nami wak, nami, aha, awor, mi ta bai hasi bos leuk, mi ta bai bisa bosan di unda Barbados ta bini. E palabra? E palabra ta bin probablemente, 85%, for di barbudos. Sí, barba, barba. Barba? Ta barba, ta wende barbudos tin barba. Barbudos ta wende ku yen barba, anto a base di mi ta imaginá mi ku nan yega mira hende ku yen barba, e e e kolonistanan ka bini tin barba. E españolnan, españolnan ta yen barba. Españolnan si, anto nan yama nan barbudos. Si. El a, e nomber ta spañó of portugues, tin un duda, pero tur dos ta barbudos, ke men un ta nada. Pero esei probablemente ta e nomber. Nan kapital ta Bridgetown. Bo ta mira e akinan e influencia ingles ta ei. Influencia ingles ta einan tambe djis pa mi orienta un tiki dje pais. Dor ku ta un isla, bo no por bisa ku frontera ku nada, pero bo por orienta así riba dje. E ta e ta esun ku ta kore na man robes di kaya. Mesun style ku Ingla, mesun kos ku Surinam tambe, mesun kos ku cosa ku Barbados tambe. I hopi di e paisnan ingles den e regio. Poblashon di 290.000 habitante. No ta hopi. No. Si bo wak e grandura ta kasi mes grandi ku Kòrsou, 439 kilometer kuadrá. Ok, el a parse manera mas grandi. Sí, ora bo wak e ta mas. Anto e idioma ta ingles. Anto tambe loke nan ta, nan tin e nomber p'e, pero e nomber di mas nechi mi ta haña ta Creole. E no ta e, nan nan ta bisa ta Beijis of no, ami ta prefera of Caribbean English si bo ke, tambe e tin e nomber ei. El a haña, el a el a bira soberano na 30 di november 1966, imagina bo no. Shete di december 68 nan admitié nan na Nacionnan Uní i apenas dos dia pasá el a bira independiente di e Reino e Reino Ingles. Bon, si bo bai wak e tipo di hende ku ta biba nan, 91% ta bini di Afrika òf desendiente di Afrika, 4% ta hende blanku, 3.5 ta multi rasial, 1% ta indjan, anto 0.5% ta tur tipo di otro mestisa, mulata of tur tipo di otro kombinashon. Si bo bai na religion, 75.6 ta kristian, 20% bisa ku nan no tin religion, anto e 4% of 3.8% ku sobra ta bisa ku nan ta of nan no ke spesifiká of e ta tur e tiponan diferente ku tin. Nan gobièrnu, nan tin un presidente, Sandra Mason, segun mi tin dos dia den funshon. Anto tremendo, no? Un hende muhé, promé presidente. Promé presidente ku nan tin. Anto e promé minister tambe ta Mia Mottley, tambe ta kos. Nan parlamento ta el estilo Europa, estilo ingles, dos kamber. Nan tin, si bo bai wak loke ta trata nan produkshon pa aña ta 5.4 biyon. Si bo kompara Kòrsou den tempu di su gloria ta ta mas o ménos entre 4.5 ku 5 biyon, ke nos ta den mesun zona ku nan. Biyon ta meskos ku milyard. Biyon ingles, milyard si ta nos. Nan ta usa e moneda Barbadian dollar. Un dòler merikano ta mas o ménos dos Barbadian dollar, ke men di Nan ta, nan ta, e moneda ta keda basta stabil. Si bo bai wak ekonomia pa tradishon, nan ta, nan ta, nan ta den parti di agrikultura nan ta atendé ku kaña. Un dje kos nan ta ta mas, un dje produktonan ku mas ta resaltá den nan eksportashon ta e ròm di Barbados. Nan 1970 nan a disidí di bai konsentrá banda di kaña riba obra di man i tambe turismo, anto na tambe nan a kuminsá traha riba nan offshore finansiero. E offshore ku Kòrsou a inventá, nan a sigui desaroy'el i te ainda nan ta hasiendo uso di dje dor di tratadonan ku nan tin den e union ku Inglatera. Nan ta hasi negoshi ku e komunidat Karibe, anto tambe ku Inglatera natural ku Merka. Barbados! Eigenlijk, bo bisa independensia direct, bo bisa e un bar Brexit. Ora sali, na sali ku Commonwealth. Tur país den Commonwealth ta independiente kaba. Sí. No, eso no. E ta ta no, tin pais ku ta ku no tin estado di independiente mes. El el a bira independiente. Dus e ta awor aki ta tin hasta un diskushon ku nan ke aseptá ainda ke reina ta pasobra nan ke keda hasi tratado si ku nan ke keda hasi nogoshi si no morde papia. Ku Eigenlijk nan tabata independiente, independiente kaba, pero parti di soberano. Commonwealth, awor nan a bira repúblika. Sí, nan ta nan tabata soberano den sentido ku e bon por kompar'é e ta un tiki mas ku status apart, pasobra kasi tur kos nan ta ta regla. Sí. E ta ta un un pia di independensia kaba, pero awor el a bira definá kap e, anto ora nan ta drenta un laso di ban bisa di bilateral ku e Union e Commonwealth. Anto kiko ta pasa? Awor aki tin un diskushon andando wak ku di bèrdat nan ta bai keda e sistema ku nan ta, ku ke ta bai ta e reina Elizabeth ta konta òf ku ato nan ta kibra ku nikesei tambe. Tin un diskushon i kos ta bai den direkshon ku nan ke kibra mes ke lasonan ku Inglatera mes mes. Awor mi no sa si bo ta kòrda André, ora nos tabata na Kòrsou ku atendimentu di skol etsetera, nan a desaroyá un sistema di estudio Yes. i kisa e ta yama C, C, algu CEX, algu asina, Sí. ku ta e middelbare school. Pero na un nivel masha masha tremendo mes. Mi kier sa ku e skol Sky middelbare school, e VSBO havo di nan, segun mi ta usa e sistema ei. Sí, Mi ta si klopt. boso ta kòrda. Anto, No, mi sa ku nan nan skol ta hopi altu si, e ta hopi bon di di rate. Ku e nan duna akseso mesora pa sigui studia, tantu Sí. den nan pais i tambe den Merka mesora, sin problema. Sí, sí, sí. Sí, Anto, sí, sabe, sí, korekto. sí. Anto, tin tin un vervolg tambe. Sí, sí, a ser rekonosé pa Hulanda komo Hulanda su sistema rekonosé sí, sí, komo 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 ku e ta e ta e ta komo e palabra Rubén? Nan a re re anyway. Sí, ora ku Hulanda a bai wak a investigá, pasobra nan a tende hopi di e e forma di estudio e middelbare school, e ta na ingles naturalmente, nan a evalu'é i nan a konsider'é tambe komo un tipo di enseñansa, un forma pa duna lès ku ta kualifiká. Mi ta kòrda ku tin algun skol, segun mi skol Sky a a us'é paso. Nan ta bezig, si nan nan busca informashon si nos mira. Si. Mi sa si nan implement'é si, pero nan ta bezig si kuné. Si, segun mi nan tabata bezig kuné. Na Sint Maarten si tin un skol ku ta us'é. No tur tur skol si, un skol so. Si. Un un di VSBO na Sint Maarten ta us'é kompleto. Si. De bon ta ku Barbados mi ta produsí eksamen eseinan. Mi bo pone, mi bo kumpli ku tur eseinan. Dus eigenlijk A mi ta masha pro pa nos introduci un sistema asina ei na Kòrsou. Sí, pasobra bo por, bo por, bo por ku e sistema ei, bo por drenta e estudio na Merka, si, si bo ke studia na Merka òf den regio, pero tambe bo por stap in mesora den sistema hulandes, ke manera ta sluit aan masha bon mes. No, no lubida ku hopi Hulanda masha hopi di estudionan, sigur e HBO ku WO, tur ta den ingles. Ta na ingles, sí. Òf nan ta dual, nan ta dòbel, nan ta dos. Sí, tweetalig. Korekto, esei ta Barbados. O, o, insurado pa informa, informa bosnan, e, e independencia oficial di Barbados ta 1966, no? Como di André? E, independencia, eh, no sé, promé independencia di Barbados ta 1966. Sí, 30 di november, toch? Correcto. Anto 30 di november 2021, nan a bira república. Sali ku Commonwealth. Sí. Nan ta rekonosé la reina mas komo nan kabes. Ok, Malinchi ta hasi un pregunta masha interesante aki. Pregunta, boso ta kere ku un dia Kòrsou lo bira manera Barbados, esta un república? Na momento ku bo sali for di un reino, bo tin dos dos modelo. Bo por bira òf un reina, un reinado òf un Un república, ke men di, e pregunta ta, ora bo sali ki bo ke bira? Bo ke bai ku un sistema di rei òf bo ke bai ku un sistema di república? Ke men di, e ta e tur dos por. Nto nunka mi no ta para ku bo mester bira un república. Bo sa e stap pa bira un república hopi hende ta e e pesimistanan ta kompará paisnan manera Grenada, paisnan manera Surnam, ku Haiti, no, Haiti. Haiti ku no a logra nan propósito. Anto e optimistanan ta wak Merka uh, i nan ta bisa ta un pais asina ku a wòrdu kolonisá por a logra. I tin pais mas ku a logra, mi ta kere Barbados tambe ta bai logra. Mi ta pone nan a tuma nan tempu. Musa, musa Frans, no bai, no bai, no bai, no sa bai Barbados un bia. E rati ora bo Barbados, e loke uh, uh, cautiva mi no tabata e, e disciplina ku tin e pais. Sí. Un disciplina enorme, muchanan tur ta kana, disciplina enorme, increíble. Nos a bai pa un conferencia tambe. E tabata ta prome cos cu ta fala e e e bo ta sinta dentro na lugar di chofer. Ja, so nan ta kore ke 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 chauffeur na man derechi, anto di mes, claro no. No, pero bo sa kiko ta pasa? Ami ta kere pa nos por bira república un dia, e prome kos ku nos tin ku siña ta respetá nos mes. Sí. Esei mi ta kere e prome kos. Mi no ke papia over di nos mes por, pasobra mi ke papia over di esei, pasobra fuera bo bisa nos mes por ta mane un tiki orguyo. Pero siña respetá si kiko ta e kapasidat ku nos mes hendenan tin, kiko ta e posibilidatnan ku nos tin, anto krea lasonan den e regio, krea krea hermandat, buska pafó kiko ta e kosnan, ya, kiko ta e kosnan ku nos tin komun ku otro islanan, kiko nos tin komun ku Barbados, kiko nos tin komun ku otro islanan, otro paisnan den regio i kiko nos por, kiki tratado nos por sera ku nan. Riba Sí. tur nivel, riba tur nivel. Yes, Sa, eh, eigenlijk, sí. No, dat weet ik, dat weet ik. No, anto manera bo ta mira ki Malinche bo tin rason, Barbados a tuma tempo wak, ta fei 30 november 1966 ta tin chens kaba ku nan por a sali bai asina meskos. Nan a tuma tempu, nan a vigilá, nan a wak, nan a desaroyá di un manera tremendo. Esnan ku bai e pais ta mira esei tambe. Di mes tin pobresa, ke men hopi hende lo a bisa mi, pero Mariela bo sa tin pobresa, sí, tin pobresa, pero nan a desaroyá na nan edukashon tremendamente. E hendenan ta riba un nivel, nan a desaroyá e nan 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 medio, kon ta bisa e e kader medio e e kader middenkader. Ku Yes. profeshonalnan, ku hendenan ku tin e pais na pechu. Ok? Ke men di esei ta pone ku awor aki nan por guia nan pais. Nan a tra nan tin tratadonan ku otro otronan den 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 regio. Ya? Nan tin lasonan ku ku nan a forma mientrastantu. Yes. Tremendo. Vamos pensar un poquito en también lo avisa, Marelo. También lo avisa un poco, sino que eigenlijk Barbados toma su tempo, pero también tin e lazo, no? Então, te quiere saber, no? Trouwens, para República significa res publica no latim, significa caso, zaak van het volk, caso de pueblo. Que men caso de pueblo. Of is het belang, que palabra belang, bienestar del pueblo. Res publica. Ok, entonces, ¿qué te pasa? Eu pregunta por nos por. Mi kita mucho fácil bisa nos por, pero mi bisa nos por siña di Barbados. Ora nos cuminsa bisa, nos ta prepara. Nos tin papia, spreek uit, papia bisa nos ta prepara. Anto ora nos ta prepara di berdad. Pero no prepara pa loco, di berdad. Anto ora ei, mi ta bisa, hasta Hulanda ta respeta bo. Pasobra bo, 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 bo ta, bo bisa mi ta preparando pa tal cos. Entonces, e koe mi tin gana tende di e gobiernonan, ya esnan ka pasa kaba un punto na nada mas, pero e gobierno actual, ya, kiko bo plan ta pa ku pais en general? Mi ta Unda bo, unda bo comprende, yega? alblief? Unda bo yega? Plachi final. Juist, mi ta comprende ku awor ki tin branches plussen, ke men di aki kota lanta, bo ta un pais kandela, tin tin covid, tin kiko, pero kiko e plan pa e pais ta? Kiko bo bo mira ta? Unda bo ke mira e pais yega? Republica bo ke pa e pais bira? Kiko bo ke? Kiko bo ke logra? Entonces Bo sa- esei ta e pregunta grandi ku semper bai mi ta keda hasi. Kiko gobierno, ki bo ke logra? Mi ta komprondé ku tin situashonnan ku ta ku ta doloroso ku awor aki bo tin ku atendé nan. Seguro, sí, Pero seguro, tin sí. hendenan ta tratando, por ta nan ta trahando den background nos no sa. Pero laga sa, laga tende. Nos tambe ke ta parti di desaroyo ei. Nos ke invertí kaminda ku ta posibel. Anto bo sa ke ta bon tambe, meneer Joaquin Barbees ta gusta, sorry friends, bo ta bisa bos. No, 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 bisa, bisa, bisa no. Bisa no. Anto, laga nos sera, sera e relashon ku, ku Barbees. Ban buska un relashon ku Barbees, nos por siña di nan, no. Claro, no. Nos un ya i, i buska Barbees. So, so, ke ta pasa? Hopi nos a bisa ku Barbees por hasi loke por hasi, pasobra I ta tin mas libertad ku Kòrsou, si ta bèrdat? Wak, por ehèmpel, nos statuut ta pone ku buitenlandse zaken ta kai bou di Hulanda. Seka nan no ta asina. Nan, nan si ta tin mas ke move i papia ku otro paisnan, buska relashon tra bilateral ku otro pais. Nos, nos ta un tin mas difisil, pero nos tin ku purba. A bisa ku mas biaha kaba. Si bo tin un, si bo ta bisa, okay, e nan mi ke bai Hulanda, e statuut ei, Esaki e ta parece ki biesina así, pero tal cos mi ke ku tal pais. Ki nos por hasi? Exacto. Well, Esa, ami esa, ta pensa, ujú. sorry, ami ta pensa un e prome kos ku nos tin ku hasi pa bo yega na ku 150.000 bo no ta yega. Ami no ta kere ku 150.000 bo por bira un repúblika. E no ta bai pasobra bo no tin e kantidat di hende pa karga tur bo gastunan ku tin. Kuantu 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 hende Barbados tin? 13.000 kasi, dubbel. Kere ba mira, nan a pensa, pasobra ke ta pasa, si bo tin 150.000 hende ta traha òf bo tin 50.000 hende ta traha, ta diferente si. Sí. Como de ke men di, pasobra e gobièrnu ta haña mas tantu sèn, kon kon ku bo siña ta haña mas tantu sèn, e por hasi mas tantu kos. Anto ora bo tin, awor aki e situashon ku nos ta awor, bo no pensa riba e koi, pasobra bo ta 100% dependiente di ayudo, pasobra Bo no por wanta un golpi. Bo no tin reservanan akumulá. Te men, nos tin ku kuminsá. Ami no ta kere bo tin ku bisa aki dies aña nos tin ku bira. Bo tin ku ban traha pa bira. Pasobra dies aña ta bira un target riba su mes, ta bira un meta riba su mes, kos hanshá ta bai pasa. 100%. Bo sa bisa dos kos super, super importante. Unu, wak esunnan ku ta bai bon, sigui ehèmpelnan bon, anto sera tratadonan den Caricom. Caricom ta e yabi pa yuda tur e paisnan ku drenta den ta bira un bloki pa hala turista i bo ta kompetí ku otro pasobra tur ta duna turista anto plus algu di nan pais. Awor aki Barbados ta duna turismo plus obra di man pero e obra di man bo no ta yena Kòrsou si Kòrsou tambe pone su obra di man ta otro un kos bo ta haña bo no haña e mesun kopia einan ke men e turista ku ta aventurero ta haña kaminda ke por bai. Kòrsou tin hopi posibilidat, tur e grotonan, tur e diferente paisahenan, tur e kambio di ora bo sali for di stat bo bai den parti west kon bo ta mira e pais ta desaroyá, e parti ku ta e e e. E historia di sklabitut ku ta ei ainda. Ke mende hopi kos bo por hasi, pero ami ta kere pa bo pa bo laos bisa pa bo kosechá di bonansanan asina, bo mester krese e pais. Anto awor aki bo tin un chèns úniko, pasobra bo por kresé kennan ku abo ke. Pasobra ta abo ta duna visa pa nan bin paden. Ta meni si bo mester kader, manera Mariela yam'el, kader profeshonal ku bo no ta haña nan, bo ta bo por ta nan mi ke. Mester hende pa bin invertí ta nan mi ke. Anto ora bo por bai market riba nan. I si ta lokual ku bovoorbeeld Canada a hasi den e ultimo sinku aña, Canada mester di profeshonalnan, ta mende el a habri posibilidat ku hende por drenta. Di mes nan ta screen hende di tur forma, nos pa colmo nos ta haci e coy un bia pa wak kico nan ta pidi allemaal. Nan ta screen bo di tur forma, un profesional ta esey ta locual cu nan tin mester na e momento ey. Anto wak si ta esey Corsou mester pa por atrae hende bini, ya, bo mester tin cas naturalmente pa ofrece nan, bo mester tin, ya, abo bo atrae e profesional, bo no tin trabao p'e. Ke men di bo mester tin bo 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 plataforma, bo mester tene klasi ku ora bo ta purba nan atraé hende, ya, bo tin ku por ofresé nan si. Wak un bofor un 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 dje kosnan ku un dje kosnan ku Canada tabata pidi den kuminsamentu ta dosente. Nan tabata pidi dosentenan pa bin. Ya, nan ta ofresé bo tantu aña, anto despues tantu aña si bo ta interesá bo ta haña e e e pa bira Canades. Sa ku Juventus ta interesá den esei, pero no nada, e posibilidat ta tei si. Sinku aña bo ta traha komo profeshonal den enseñansa, despues sinku aña bo por apliká pa bo por haña e nashonalidat. Oke, ke men ban wak kiko di nesesidat, kua ta e profeshonalnan ku nos tin mester, wak si nos por atraé nan, pero krea trabou pa nan, wak pa nan haña kas, wak pa nan por nan por haña e promé nesesidatnan. Sí. Den, den, den un di cosnan cu malesa awe den historia, 1930 ta tin un depresion mundial. Kico e gobierno di Merca a haci? El a bay Congreso bisa mi mester cen. Congreso di ok, cuanto? 150 miyon. Nan 150 miyon nan inke. Awor kico Merca ta haci ora tin Ora tin kon nan ta kuminsá, bo ta ripará un tendensia grandi, semper meskos, drecha kaya, tra brug, drecha kaya, tra brug. Ora bon, henter Merka ta masha hopi kaya mes tin, mi nunka bo mostra e tra kaya òf drecha kaya, anto bo ta pone hende na trabou. Un hende ku ta traha ta ménos gastu pa bo, pasobra sierto gastu e mes ta kubri. Esei ta e regla di pone hende na trabou. Sí. E tin gastu, sí, pero ménos pa bo komo gobièrnu. Pasobra e mes ta kubri un parti. Ora e no ta traha, e por kubri nada, bo tin kubri e 100%. Keme mas hende traha, mas alivio bo ta haña den hopi sektor. Espesialmente di salubridat, di onderstand ku tur e mundunan ei ta haña alivio pasobra e hende mes por sòru pa su kos. Anto ora bo kuminsá asina ku tin trabou, ta yega un momento ku no tin sufisiente hende pa traha, anto bo por atraé hende bin traha. Ora bo atraé hende bin traha, bo a kishá la hasi den añanan banda di Segunda Guera Mundial. Ta tin mester di dje tantu trabou ku a mester a buska hende tur kaminda. Nos tabata hala i ata na bin. Te awe nos tin hendenan desendiente di e personanan ku a bini e tempu ei. Ke men di, pa mi krese. Awor kon bo ta krese? Buska hende ku bo mester. Anto pa hasi kiko? Unda bo ta haña sèn pa nan? Esei ta un kos, un sistema ku den usamentu lo bo mester fia pasobra bo produsí sèn di nada. Pero ora nan tei nan ta produsí. Anto ora nan produsí, bo paga nan e sèn di nan ku bo ta duna nan ta keda den drenta den ekonomia bèk. Bo a yega, imaginá bo tin 300.000 hende ta biba, ta nifiká ku na Kòrsou mester tin 7.000 awor ki falta na kas, p'e 150.000, e mi ta asumí ku falta un 20 pa 30.000 kas mas ku tin ku wòrdu traha. Kareteranan ku tin ku wòrdu traha. Kayanan ku tin ku komuniká oost ku west. Desaroyo di lugarnan banda di malnan ei por fin a los ei. Desaroyo rondó di Schottegat, sea ku ta rafineria òf ta Green Town òf ta Blue Town òf ta Orange Town òf kua town ke ta, pero desaroyonan. E hotelnan ku bin ta yena. Un hotel yen ta nifiká ku hende mester trae denan. Bo tin kader tambe eidenan. Gobièrnunan ta bai bira mira ku nan tin kosnan di mas grandi di hasi, bo ta hendenan mas kapasitá pa yuda e gobièrnu. Kompanianan mas grandi ta bai kuminsá establesé pasobra Kòrsou a bira un lugá ku ta lusi e fonan. Ora kompanianan mas grandi establesé, mas hende ta haña trabou. Anto bo ta haña un bala ku awor ke ta pará un kaminda ta kuminsá lora. Snowball effect. Esei mes. Ja, ban spera, ban sigui confia. Mi ta mira kinan ku Arnolda Janes ta bisa, mester ta honesto ku pueblo, ki dia pueblo ta mira ku nan por biba un bida trankil, penshun di pueblo mester subi. Ok, mi ta respetá su opinion, pero en berdad penshun ta para pa hende grandi kaba, no? Tin ku subi ta bon pa subi, pero por subi mester tin loke Francis a bisa hoy, ekonomia ta drai. Sin ekonomia, penshon por subi. Si ta e kondishon pa tur kos por drecha, en bèrdat esei mester logra. Anto mester hasi diferente kos pareu. Nos no serían kosnan un tras otro, nos tin ku hasi pareu. Keda ku turismo, sostené turismo, daarnaast. Anto wak, si, anto e florin bo mester kumbe. Sí. Wak, Barbados, bo por ehemplo, Barbados Ta tin nan kaña, pero tòg nan a skohe despues pa bai desaroyá nan turismo. Ora ei nos tambe tin ku sigui den e ruta ei. Nos a bai a kaba, turismo ta importante, pero nos no ta nos ta mirando ainda, nos ta tratando sufisiente ainda ku e ku e e prioridat, ku e rèspèt nesesario. Tin hopi kos ku nos por hasi na Kòrsou pa mustra e pueblo ku nos a skohe, nos a skohe pa turismo. Mi no a mi no a papia ku ei ainda. Nos ta keda nos ta keda den duda semper, den duda si, pero mester mas ku pilar. Kuminsá menshoná e promé pilar. Menshoné komo pilar i bisa esei nos ta bai p'e. Despues ta bai pa di dos, di tres, di kuater, di sinku, di seis. No a keda den duda si Si ta un persepshon mi tin, pero no ta di bèrdat. No, no, bo tin rason, bo tin 100% rason, pasobra kiko ta inter e kos ku wak, tur kos ta drei, mi tin hasi un nulmeting, ya, nos hasi un mion nulmeting kaba, tur tur aña ku tur hende kuminsá para di bo bisa nulmeting, tur kaminda, koho nulmeting, kiko nulmeting, Nos a keda pará nos a keda pará Anto, ke ta pasa, si mi hasi nulmeting awe, anto mi ta por ta Nan no ta comprende palabra nulmeting, pero nulmeting ta nifica awor mi ta bay start un cos. Mi ta cuminsa na cero. Pero mi ta, otro aña mi ta bolbe cuminsa na cero, pero mi a cuminsa na cero caba. Mi ta bay inventarisa tur cos. Mi sa, ok, mi ta bay tur cos a basa, ok, nos ta bay inventarisa di salubridad, di economia, di finanzas, tur cos nos ta pone riba un rijtje. So nan, een, een, 22 nos ta start na nul, no tin nada. Anto kiko ta e cosa ku nos ta bai hasi pa ora nos yega na een een 2023 nos tin por lo menos dos tres nos no ta na nul mas, nos ta bai dilanti. Anto einan ta filosofia di e ministernan di e gobierno ta bai konta. Mi ta kere den mi moneda Te men di mi ta bai un sistema monetario, mi ta kere den duna mas trabou, mi ta kere den kresementu ekonómiko, mi ta kere den kombinashon, mi ta kere den ban pa bèrdè. Pasobra tur hende ta mundu ta papia klima, e problema di klima, nos tambe tin ku bai aportá un dia òf otro. Mi ta mi ke bai invertí den refineria òf mi ke desmantelá e refineria anto traha un green town. Ke nos ta bai hasi? Awor Tur tin kos bon da nan, tur tin kos mal, pero si bo no pone nan riba un rei, bisa e koki mi ta bai hasi, tur hende keda, ah, no ta esaki nan ta bai hasi, no ta esai, nan ta kuminsá filosofiá, nan ta kuminsá pensa, nan ta kuminsá ataká, nan ta kuminsá bira preokupá pasobra nan no ta mira nada ta pasa. Anto bo bebe ku nan ta pasa den silensio, anto di repente bo ta ña bo, hey, No no sta aki. Mi ta deba laman, pero mi no, mi mi ta laman mi kere bai. Anto e tipo di kos aki un gobièrnu tin ku hasi. Ami no ta kere ku ta un minister tin ku sali splika nada. Mi ta kere mester tin un PR rondó di e gobièrnu ku ta splika dikon ta hasi kos. Anto e minister ta Esa, traha. Pasobra antes bo ta bo tabata tin, mi ta kòrda defuntu Jerry Lasten, bo ta si. tin Roy Singer defuntu, Nan tabata kai bou di RVD, toch? Sí. Sí. Mi ta kòrda, mi ta kòrda e programanan ei na televishon. Na radio bo ta haña nan ta papia i splika kiko gobièrnu ta bezig kuné etsetera. E departamento ei no ta eksistí mas? Na kambia su nòmber si, na kambia, e ta eksistí pero bou di otro nòmber. Pero e ta eksistí ainda si. Bou di otro nòmber i tambe otro aserkamentu, no? Okay. Pasobra wak, si e minister bin televishon mi splika no, e momento, pasobra wak, e tin dje tantu kos di hasi, ku e ta bin splika A, pero e ta hasiendo B, C, D, E, F, tur e ku nan, pero ta A nan pidi bin splika. Ora ku mi di bin no, laga nos bin otro be den programa, te ta bin otro be. Kada be ke bin ta tempu ku e ta pèrdè, den bon sentido di palabra, ku e por a dedik'é na otro kos. Ami ta kere traha un kampaña, buska e sinku miyon oradónan di Kòrsou pa mi parti. Laga nan nan por splika ki bo ta hasiendo. Anto ora nan splika, un par di hende lo ta eens, un par di hende ta bisa, mi no ta di akuerdo. Anto ta nada, bo ta lanta un diskushon, bo ta kos masha normal. Na Hulanda ta tur dia, na Merka ta tur dia, koe tei. Pero bo ta mira presidente Biden ta bin tur dia na radio bin bin duna un splikashon. Desi eso ta falta. Ento bo bo no por traha e ora ei. Bo tin un team pa traha, anto e team bo tin un team pa splika. Anto laga nan hasi tur tipo di pregunta. Esun ku nan no por kontestá nan ta bai bin bèk próksimo programa. Nan por bai tur dia radio, no ta nada. Tur dia televishon, no ta nada. Pasobra ta nan trabou esei ta. Anto e ministernan ta haña chèns di traha. Bo ta amigu ku Minister Cooper, bo ta haña ta e tin ku resolvé bo problema. Pero bo ta tin ku masha chikí ku kalke medio wèrk ku bo hasi un yamada resolvé pa bo, pero no. Pasobra señor Cooper a kambia, tòg? E no ta papia ku mi mas. Anto e tipo di kosnan ku nos tin ku laga tras di nos, pasobra nos a mand'é bira mandatario. E tin un tarea awor aki pa kubri pa henter Kòrsou. Si tur hende bèl'e no, e por traha. No, korekto. Pero minister ta awor ei. Anto ese einan mi ta, e kos ei mi tin, nos tin ku siña. So nan tin un gobièrnu ta bai traha. Awor si e hasi un kos ku bo ta di akuerdo, ora nan mi splika, bo ta duna bo komentario di un manera sensato, no ki mende nos no tin no ta eens ku otro, pero pasobra tin mas kaminda ku bo por logra pa bienestar di tur hende. Pasobra esei mester ta meta si, no? 100%. Di akuerdo ku bo, ta kere nos mester protehá nos ministernan. Nos nos traha si protehá nan pa e tentashon di hasi politica 4 aña largo. Sí, no? Si, si, si por la RVD funciona, Sí. entonces, minister mester bini, ora bini den publicidad, publicidad ta un cos profelo, no? Eta, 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 ta ku emocion, ku nego kumsa pensa kaba, kon, kon ta para ku mi den peiling, peiling, e polls. Sí, paso si, e, bueno, e ban dje un ta tur e ministernan ta bon orador. Un ta bon tur pa papia bon. Tin be nan ta bisa un kos pasobra sin ègt a sinta medita bon pensa bo ta kua palabra tin ku usa na radio ta televishon kon ken ta bai komprondé. Bo a bisa un ehèmpel simpel, bo duna bo opinion over di bakuna. Bo opinion bo duna, pero bo ta den un gobièrnu, ta den e gobièrnu ta un otro, e minister tin un otro opinion ku Imagina bo e e e mayoria di e kos un konflikto bo a krea. Ta p'esei bo opinion personal no ta importante ora bo ta bo tin ku bai ku si bo tine anto ta esei bo ta bai hasi e ta importante. Pero si bo tin un opinion ku ta kontrario na tur sobra miembro di minister a disidí ku no ta asina ta bai bo bo bin bisa pero mi opinion personal ta no e no ta konta mas. Anto tipo di kosnan no no poko poko. Otro no, si bo tin e RVD ei e kos lo no a pasa. Juist. 100%. Osea ki mi ta kere un kos tambe ku lo saka hopi hende fi konfushon, pa mi bai un rato spesífiko riba e gobernashon aktual, ta si nos por sa kiko nan plan ta. Pasobra ainda nos no a mira e plan di gobernashon. Nos no a tende kiko e ta presis. Atrobe e gobièrnu tin sinku òf ta seis tur na sinta, fe ora nan a sinta ya kaba ta atake promé ku nan a sinta mes. Brandjes blussen, brandjes blussen, continuamente. Esun ku mas ta na trabou ta brandweer. So kada bes no paga kandela aki, paga kandela ya. Kada bes un hende acorda, ay jo berde, tal, tal, tal kos, ake bin kuné, mester atende koi gobierno, awoki, awoki, awoki. Mi ke papia ku minister, minister tin ku sali. Osea, lo tipo kosnan e ta pone ku bon sa ta un ki direkshon ta bayendo. Sí, sí. No nos ta bai. Anto pa mi cosa voy verá si verá verá pero no dice un ministro pa mi parti no mester papia bon no. Mi mi un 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 minister autista ku ta ku ta trese ekonomia ekonomia kana of un ku ta gaga mes pa mi parti e no mester papia bon. No si gusta papia kos nan. Ban wak e resultado e hecho kiko e ta hasi i i no no kita wak dje. Un negocio ku e tin ku papia bon, e tin ku sali pa mi. Ta un ta Superman, ta ta Spiderman ta. Pero pa mi por sa si e kos ku e ta bisa ei ta lokual ku el a bisa pa hasi, mi mester sa ta ke ta bai hasi. Sí, O si de mi sa acuerdo, ta ke ta bai 100%. hasi, nunka mi por evalu'é no. Sí. Pero, pero André, loke mi ta kemendi, no? Ya es den e mundo pa protegé e minister, no? Sí, Yo korekto. komo ke e ta un bon trahadó, e ta un bon minister, pero ora mi splika ke el a hasi, el a kometé un faux pas òf el a papia un kos ku no ta korekto. Korekto, 100%. Anto, p'esei bo mester tin hende ku si ta papia bon pa splika loke el a hasi. No pa drech'é, pero Hende pa ku ta papia bon, pero no ku ta mester ta e minister, sí. No, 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 no. E minister ta keda den su kantor òf mi sa unda ta keda traha pa e kosnan ku nan a plania. Awor wak, ta bin Dos partido a bin sinta huntu. Nan a traha un programa di akshon. Pero un manera of otro e mester renodá den un programa di gobernashon. E pueblo mester sa ku ta links nos ta, ku ta rèks nos ta òf ku nos no ta nada. E mester sa kiko mi ta bai hasi, kiko ta e prioridatnan di e gobièrnu. Si bo bisa mi e hende ta konta. Kiko esei ta nifiká ora bo tradusié den prioridat? Bo tin ku bisa e hende ta konta ke men di, Mi ta bai sòru pa no tin pobresa den niun bario na Kòrsou. Ta un manera pa laga mustra ku e pueblo ta konta. Bo por bisa tambe, No, mi ta sòru pa e desempleo bira 1% o 2%, mas hende na trabou. Tambe te hende ta konta. Mi ta sòru pa e hendenan ku hopi sèn no wòrdu maltratá, pa nan keda hinka sèn na ekonomia. Tambe, na hinka sèn na ekonomia hende ta haña trabou, e kos ta kuminsá move. No ta pasobra tin plaka mester kita tur for dje. Ke men di, e tipo di kosnan tambe hende ta konta. Anto, ora bo sali splika kiko bo ke mende ku e hende ta konta, te hende ta awor na bùrt, kua te hende? Pasobra esun ku plaka no ta hende mas. Sea, tur ta hende. Pa tur hende bo ta bai traha. Henter e pueblo. Dus e punto importante ta splika. Anto tin be tin hende lo no ta di akuerdo ku bo, pero esei ta normal. Hende no ta 100% di akuerdo, un ta karni nos ta. Pero bin splika por lo menos kiko bo ke mendi. Dikon bo a skohe pa ban salbaguardiá e florin? Òf dikon bo a skohe di kita e florin pone un dòler? Dikon bo a skohe pa sigui traha ku Sint Maarten òf kita lasonan e Banko Sentral kit'é mes? Mi tin mester dje tabata pasobra si mi ta usa dòler mi ta mira pakiko mi mester dje. Ke men di bien kos bo por pensa, mi ta bisa ke nos tin ku hasi, pero bin splika. Ja, pero bo ta, tin un dicho in holandes ta bisa, in de troebele water is het goed vissen, hè? Sí, sí, bèrdat. Ken, ken, Pero bo ta, bo wat ta voor cons- vissen krijg je daar? Pero bo ta conscientemente dan no ke papia, pero nan por pe- saca nan probecho for je. Pero si bo no bisa, si bo no bisa ki bo ta bai hasi, pasobra kila dushi no, bo bisa A, B, C, D mi ta bai hasi. Despues di un aña, m'a kaba ashonan, m'a bisa mi ta hasi A, ata aki. Awor mi ta bai pa B. Bo ta mira ku e pueblo, ku maske no ta di akuerdo ku bo, e ta bisa bèrdat, bo a bisa bo ta hasi A, bo a hasi A tambe. Pa mi bai den historia, tabata tin un be krisis heffen 10%. Partido man a bisa e tempu ei, nan ta drenta, nan ta kita krisisheffing. Partido man a gana elekshon, nan a drenta gobièrnu, nan a kita krisisheffing. Ke men bo por bisa kiko bo ke, bo ta eens o no, bo bisa el a bisa ke ta bai hasié, el a haña oportunidat pa hasié, el a hasié. Anto esei ta klaridat. Bon, ta tin kos ku gobièrnu a bisa ku e ta bai hasi, el a hasi. Ta por ehèmpel e manera di di RDK, RDK, si, refineria, ta bai gas. Sí, pero esei ta riba un hende. Esei ta e kos di mas. Lógicamente, kosnan ku nan a bisa si ku wanneer mi drenta, ta ta tap. Ta ta Sí, pero nan bisa ku wanneer nan drenta, nan ta bak kofi, mesa tambe ku ota. Dus, bo tin ku wak, bo tin ku keda, bo tin ku keda konsekuente. Awor mi ta komprondé, mi ta komprondé, por ejemplo, nan kuminsá bisa mi ku nan nuebe ta sa kita ko, nuebe ta sa bèrdat kita ko, pero bo no bisa ora mi ta kita un kos si mi no sa kita. Esei mi ta komprende di akuerdo ku bo. Pero kon, pero kon bin nan no ta sa kita? Ban bai na oki. Ta ken, ta ken no a informá tur hende? Es e gobièrnu ku ta anterior a bisa tuma. Correcto. En un punto, imagina bo, no? Ni na Inglaterra, ni na Hulanda. Hulanda tambe a proba si kos ei, pero mesora Tweede Kamer, ora ku gobierno kere wanta algun informashon atras, Tweede Kamer bira koro pa Caracas na Hulanda ei. Anto esei di kos, si tanten nos no fortifiká nos parlamento ke e tin ègt e e e e poder pa pa kontrolá di bèrdat, no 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 pa modo di bisa so, pero di bèrdat, ke no ta ekspresá un outoridat ku tur e parlamento a papia. No, no ta asina ainda. E parlamento ta representante di pueblo. E gobierno ta representante di pueblo. E parlamento. E parlamento mester siña hasi su trabou. Tanten ke no por hasi ainda, e gobierno ta keda hasi kon aki. Nan ta keda ves en tuwe water. Sí. Ah, pero, pero parlamento ta haciendo su trabou, sí. No Sea suficiente. no está de acuerdo con él of no, nan ta haciendo nan trabou, sí. Sí? Sí, a No, mí no sí, suficiente. Cuando e, e reunión del parlamento, a di mes por ta simpatizar con nan, pero no nada. No, Nan no. ta haciendo nan trabou, sí, nan ta bin cu pregunta, nan ta cuestiona, que me nan ta lei con nan pasa gewoon riba nan aquí sí. E kangamento di saya mi ta ta, ta, ta menos inter, uh, necesario, pero ayer, por ejemplo, nan hacía pregunta nan, ne ministro di finanzas. Pero Mariela, si entonces aki ta tur gobierno, tur parlamento di turno, tur, tur. Mi ta sali mas shen pregunta riba e minister. Uno, en tin en por contesta shen pregunta nunca den un reunion ke men di e ta stela e odor bin a pro pro i men a lubia mes san mes pro Pro. to e ori e ori bo eigenlijk bo ta haciendo un cos straño. Bo ta bisa mi no ta di acuerdo ke ko aki. Pro. E ta bisa kiko pro, bo ta pro toch. Sí. Ora de sulfura yen kos, pero bata pro toch. Anto, nan ta yama stembusakkoord, o nan ta bisa disciplina di partido, linea di partido, como bo ke yam'é. Pero ta un momento ku algo promé, of mi bisa, hay algo promé ku ba sinta, ba bai dilanti gobernador, anto ba lanta dos dede, anto ba bisa mi ta primintí o mi ta hura di tuma desishon sin ruggespraak. Ni middelijk ni onmiddelijk niun ta bai influenshá mi. Ku no ta e pueblo votador natural ku a ku m'a bisa e kos ku mi ta bai para p'e. T'esei ta loke basta. Pero bo denter den partido ta tene un frakshi, un reunion di frakshon e ta bisa nos ta eens ku e koki. Nos no ta eens ku esaki. Anto e ora ei bo kreatividat personal i loke bo huramentá p'e ta kai kompletamente na awa. Pasobra bo tin ku sigui lia di partido. Anto esei no ta awor aki, esei ta segun mi ta semper. Si bo bai wak na otro pais, mi ta kusta, mi gusta kohe Hulanda, mi ta kohe Hulanda komo ehèmpel, tin bia miembronan di sierto frakshon ta bisa ami no, ami si no ta vota p'e koe. Anto bo ta haña hopi be Fraccion ta bai eens, pero tin be no, tin hende dan den fraccion ta bisa ami sin ta vota be koy. Bo ta haña un un verdeel un de un Correcto. e fraccion no ta di acuerdo, enton un parti ta vota contra e gai e gai cu ta functie elders ei mes ta un bon voorbeeld di nan. Omzicht. Yes. Sí, e ta e ta un bon voorbeeld di bai contra di linea di partido. Enton nan ta un hende wak por ta en ta leuk, pero un hende ta gosabo si pasobra bo ta para pa loke bo ta kere. Eugène Curiel, e mesun minister ku a prolongá e lei di emergensia, a lubidá dia e tabata den oposishon e tabata tin e tabata kontra di e lei. Sí, ta bèrdat. Hopi hende a kritik'é, pero el a bisa mi ta kontra. E lei pasobra e lei ta duna e minister presidente mas poder. El a drenta prome kos ke el hasi ta prolonga tante e ta bai investiga. Anto mi ta bisa bo tin ku tene kuidou ke bo ta bisa den oposishon pasobra kan verkere no. Awor bo ta den posishon di otro banda di mesa bo mira dikon nan ta tin e lei ei. Awor bo ke tesi mas pasobra bo ke te bo manda niun hende keda kas te sinkor. Por cierto, Marella, over di cinco, con e toque de queda, of comenzar ni con mi tengo ya menos Holanda. Avondsluiting. Pero bate riba caya? Sí. Único cos, ora cada será, ora cada será cinco. Sobra, a tata preta aqui. Solamente, tas na que costa. Solamente e lugarnan di prome necesidad a queda abrir. Awe m'a kana den un winkelcentrum mi di, oh André, e visboer ta considera su mes un lugar esencial. Osea, te ta bende su, su haring ku su koran trankile. E shon pará pafó tin su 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 wagentje ku ta bende su lumpianan. E ta pará masha trankile fo. Abrí mitad di seis 6 or ta bati. E wijnboer, wijnhandel tambe ta abrí gewoon. Eh? Bien. No, pero Sí, nan ta Ke meta konsiderá ta nan da mes ser kos awor e esensial, no? Bueno, Pero esei ta otro kos, no? Esei ta Hulanda, op zijn best, nos tin e problema di Hulanda, ku Hulanda tin un kos ku e kier sa ku e por hasi kos op bon. Anto, God heeft de wereld geschapen en wij, wij hebben de Nederland gemaakt. Hè? Geen de bisa. Anto, ora, kiko ta pasa? Bo ta haña ku loke loke nos prome minister Rutte ta hasi kinan, e e no ta bezig ku klaridat, e ta bezig ku duna e pueblo un bon sintimentu. E ta mas focus riba esei, bisa nan ku mira ora kos e korona kuminsá, e sali bisa no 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 wòri nos bai haña un herd community. Ora ku kos a kuminsá ataké na tur banda, ku e realidat a kuminsá ataké, so e aumento di korona bira muchu mas tantu, el a kore bin kere bisa ku bakuna ta e kos. Awor bakuna tambe, awor bakuna tampoko no ta e kos kompleto, e normal un hende ku ta goberná ku sabiduria lo kuminsá papia di otro manera. Nos mester di diferente arma pa ataká e kos aki. No mester un kos so, ora bo mester un kos so, lo kohe awa. Si nego e faya, tu kòp kai den otro. Si bo menshoná tres sinku kos ku bo ta bai hasi pa kombatí e kos, bo tin mas forsa. Ta p'esei awe mi a tende un dòkter hulandes bisa ku nan mester bakuná muchanan entre sinku ku diesdos aña tambe. Pero nan duna permit ainda. Gezondheid aki nan duna permit. P'esei, p'esei nan por kuminsá liever gisteren dan vandaag. Awel si. El a bisa, pero tambe ta un. Awor wak un kos, no wak un kos ka pasa aki. Nan a pone tambe ku no tin mag di hasi deporte ni rekreatif niun forma despues di sinku ora tardi, ni training ni nada. Ke ka pasa? Di 5 or pa 5 or di mainta, mi kier sa e kos ta. Sí. Ke a pasa? E deportistanan di kurason ègt ku no por sin deporte a kuminsá train 5 or di mardugá. Te 5 or pa 7 or, promé ku nan bai skol, ku nan bai trabou, e mesun kantidat di hende ku lo a topa otro 5 or atardi, ta topa otro mainta awo. Duh, kiko awor? Ke men di, si bo ta ke pa hendenan no topa otro, en bes di topa otro anochi, nan lo topa Pone otro samen mainta awo. scholingsverbod no. Ta semper tin ku un samenscholingsverbod bo tin ku pone. Pero nan no ta kier hasié, nan no ta kier a pone samenscholingsverbod òf a lo ménos nan no ta kier a pone um, pa anochi hendenan no topa, dus pa e, e avondklok. Nan ta kere bin kesei. Ma, na Tin ya un meu. samenscholingsverbod, sí. Bo tin mag kana dos, tres of kuater hende, algo asina. Pero Pero si wa- ahora bo ta riba den, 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 den pafó. Oh, wacht, wacht. Mi problema is, na ya me, na ya me ook avondsluiting. Na ya me avondklok, na ya me avondsluiting. Anto, ik kom met Avondsluiting. met die probleem, nee, want ik tin wega di palabra, anto, want a veces ta mostrando kiko ta e nificacion tras e palabra. Bo usa palabra di ke di foi mundo di IT, bo ta bezig ku e syntax, bo ta bezig ku e semantic. Correcto. Anto, bo ta bezig ku codering syntax, kiko kiko bo ta bezig kuné precies? Ta nifica ora ku syntax without semantics. Sí. Pero wak, si bo pone samenscholingsverbod, kiko ta pasa? No bo laga lugar na abrí. Bo no por aglomerá na kroeg numero 1, si nos ta papia di kroeg. Ki ta pasa? Tur hende ta un bida no. Kroeg numero 2 ta bai hende. Pasobra shen hende bo bai nan, ta binti ta bai, binti ta bin kinan tambe, pasobra bo ta nan tin ku plama. Pa no, No, si nan ta nan. sabi ta ke mente bo ta duna tur hende un bida. Ta mucho mas sabí ku bo hasi. Pasobra awor aki, ki ta pasa? Sinku pa sinku, e nan ta kumsa lanta mas temprano. Exactamente. Awor wak ki ta pasa no. Tur kos a verschuif. Ke men di si ta tin fiestanan ku ta tuma lugá anochi, Nan ta hasié awor aki den dia, 2 or, 3 or, ma ni nada un pasa. Sí, Ere nan, ¿qué pasa? tur kos a verschuif bin dilanti. Si normalmente mi ta bai wak un pelikula anochi 8 or, mi ta bai wak 2 or i media. E ta kaba nechi promé ku 5 or, m'a bai kas e ora ei. Ke men di eigenlijk e kos mes mi no sa kiko e ta, pasobra mi por hasi tur kos te ku 5 or, despues 5 or e no tin por, anto mainta mi por hasi tur e kon atrobe. Sí, pero entre coisa que men trobe, bo ta bezig ku semantic, bo ta wak si kiko ta operacional si of no. Si, no bezig wak go, entonces, entonces, hopi extraño, no? No tem problema ku e palabra. Por ehempel, un ehempel mas. E, e manejo bisa tin pakusnan esensial i, i no esensial. O ken ta definí ko? Ken definí kiko ta esensial i kiko no ta esensial? Yo no definí. Ke ba punta nga yo no vi con cosa punta con você no ta esensial o no esensial. Di pa mi parte a mi ta esensial. Claro, no. Eso es lo que está. Mi ta bende paña, mi ta bende paña. Paña no ta esensial? Ma ta claro, no. Paña Paña ta esensial. Paña mi No no definí, no definí kla kla bisa okay, esaki no ta cosa ku mester sera, esaki mester abri. Otro papel, un wala ka tal, un tal di bol, di bol, wolk. Ken ora e na mes interpretar e kos, do sempre da rabi ku nan. Sempre da mi mi tin problema ku e, tin problema ku nos men empresa keda akusá e pueblo, no? Jullie moeten zich goed gedragen, de Sinterklaas moet dan doen. No, pero banco spread. Ora, tin un pensamento de jong tambe tiene, no? Ku cinco e virus ta bai drumi. Of ta bira actief. Prome ku No, pero cinco, awor, Francis, Yes. prome ku no, cinco e checa, virus ta, ah, cinco, bam, Francis, bam, a lo, bam. a lo menos e virus ta haña chance di sosegá, bon sosegá akinan. Konta ku e virus na Kòrsou ku ta sosegá di dos ora so. No, pero bo, aki ta pasa. Bo sa avondklok ta mas pret ainda. No, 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 sí. Laga mi, laga mi duna bo e, e, bo sa, e kos di un sinusfunctie. E tabata ta haltu, nos a tuma medida na ba. Nan a bai medida na pueblo subi sera wali banta. Awor aki e ta nan a tuma medida, anto e no keda kita e completamente, pasobra pa bo boli kita un kos bin ku ne bek, e ta mas dificil ku si bo bai e ta bo ta subi e bek. Por kuantu ora awor ki e virus i magi drumi? E, bueno, ami, mi miedu ta lo siguiente. Tur hotel ta yega na Kòrsou. Hup hup ekonomia. Ami ta mi mundu tòg. Hup hup ekonomia. Pero ta tin un avion ka sali di KLM di Afrika bai Hulanda den e 67 ota 167 hende, 12 tabata ta tin e virus nobo afrikano. Kon yama e Omicron of ta? Omicron, si. Yama e parce un dje karikatura nei. Anyway, Dus, dat tiene, ora nan baha, nu nan ta sai esei natural, tur nan bai nan kas, den nan omgeving. Despues nan bin ripara, ora nan ta bai bel hende nan, pa wak ku nan por trek nan bek, hinka nan den karentèn. Mi sa uno, dus unda mas hende nan e bai, dus e koe e verspreidingsgraad na Hulanda ta grandi. Pero ta mes hofi nan ta bin Kòrsou, pasobra ora KLM a bisa mi ta bula Afrika mas, nan a subi e frekuensha pa Kòrsou Ku tin be tin dia tres bolo tin di e mesun liña. Ta bon to? Kòrsou ta haña turista. Pero bo por screen tur hende wak ku ta virus vrij nan ta bin Kòrsou? No, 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 mi sabe ken ta pensa, mi bo sabe ku ta kere ku Omicron tin basta dia kaba na Hulanda, anto ku Omicron ta un di kousanan di kon e kontagio a subi na Hulanda. Bo sa ke ta pasa? Awor awor ku el a konosí, Sur-Afrika si e konosí, el a haña nòmber. Awor ki no a risibi un pida den den trou ku normalmente nan ta investigá tur tur e tèst ku drenta, no? Nan ta hasi un onderzoek, nan ta kohe steekproef, pero awor ki nan a kohe algun steekproef di novèmber, òktober, ta resultá ku tin omikron omikron den nan kaba. Aparentemente omikron na Hulanda promé ku e nan bin for Sur-Afrika. Nan no sa di unda el a bin presis. Ke men i ku e ta hopi felu, pasobra bo ta bini su sensia, pero e sensia, sensia semper mester su tempu. Pero ki dor, bo no por hasi un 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 eksperimento sin tin tin bien lunas pa bo por observ'é bon ku ta desaroyá. Awor ki dor di e forma ku ta ta kana, bo no por hasi e sensia na derechi. Ora bo tin ku hasi otro kos. Bo tin ku komprendé ku pakiko otro bo ta sera anemia ku Sur Afrika? Probablemente por nada. Pasobra bo ta ser'é a base di un informashon eigenlijk honesto di Sur Afrika ka bisa nos tin nos nos a un viro ke otro fe e delta. Anto loke a bai wak si bo tene kaba bo ta kohe sera. Osea kaba e kaba e ta sera bo kaba. E gos a duel Sur Afrika masha no. Paso nan ta sa sincero awor cu a costa nan. Te conta se acabou caba. Se te completa, se acabou caba. A mi no sa, a mi no sa un be mas. E con abri un droog redenering di Rutte hoor e Si, si. Si, si, mi sa, mi ken, ma so mes, ma so mes. Se mi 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 que tu, mi pone chance pa papi, a veces mi chance mas. No, no, awe nos ta ban sera, paso ya nos a pasa tempo ki kaba. Otro semana sí, pa mi tingo. Otro semana, bo ta promé, nos ta kuminsá ku drogredeneringen. Yes. E mientras tanto, ta hopi friu, mi tin ku bisa bosnan, hopi friu, ta tin hasta sneeuw a kai aki aya. So, Anto, mi sa si bosan ta Sí. rekonosé e e shal aki, e deken aki. Hombre. Bosan ta rekonosé e deken aki? E deken aki ta ku permit mi tine bon. Mi ta bisa sea seka. Esaki ta Tui, tui. Ora nos no a us'é den avion, anto ora mi ta baha, mi a puntra nan, mag ik het meenemen? Nan di, ja, voor mijn part mag je dat eh, meenemen. Dus heb ik maar twee meegenomen. Heerlijk hoor. Ta sinti mi maar na den avion bayendo Kòrsou trobe. Ai, ai. Ei, esaki ta bira tur kos pa avinochi. Danki na tur esnan ku ta huntu ku nos aki. Malinchi, mané semper. Eugène ta bèk. Great Eugène. Hurtley Koeiman, Kuminda Stephanie pa mi bon Shomara, thank you. Ken mas ta tei? Uh, Arnolda Janes. Danki na kada un ku no a pone nomber tambe. Dios bendiciona bosnan. Pa nos un placer masha masha grandi mes ku bosan ta tei huntu ku nos. Francis, ja sabra ta bo dia. 4 di Yes. december, yes. Bo mester a celebra en grande. Nos ta Sigur, kora riba sigur. bo. Manda e bolo ku kualkier hende ku ta bin direkshon aki. Kla, kla. Ah, mi ta Ahora mi manda. djis un rato, Francis, laga nos lesa loke Masina Alberto ta skibi kinan prome ku nos bai. Andri, bo ta pone? Sí, no, no, Alberto. Yes. E ta bisa bosnan a tende ku hopi dòkter a bai Duitsland bai investigá ku e corona a sali PR test ta un engaño, di repente nan a saka PR fo'i mesa. Shonnan, dikon bosan no ta mira ku ta manera di mata hende riba mundu? Pasobra tin muchu hende riba mundu. Hopi yammer ku hende no ta kere den Yehova. Pakiko tin bai misa si bosnan ta kere den corona ègt? Bo sa ku toevallig nos a mira awe na notisia ku dor ku e kantidat di hendenan ku ke hasi tèst ta bira asina tantu, anto ku GGD no tin man pa hasi tèstnan, kiko nan a bisa? Ku normalmente minister president, ande bo por kita e rato? Si, minister president a bisa bij milde klachten mesora bai hasi un tèst, awor ke ta bisa bij milde kasten, milde Klachten? klachten mag je ook een zelftest doen. Ke men di ora ei, e parti di e PCR ei, e P, PCR, si, a kai afó e ora ei. Entonces, ora bo hasi self-test, Sí, bo hasi zelftest numa. Si bo Ke men, test pero negatief, kita pasa, kita pasa, tiki tiki pero sigur, kada fase bo ta haña ku kosnan nobo ta bin. Ami ta bisa bo, ma test positif aña pasá, no, aña aki januari, na test, na haña ku mi ta tin e covid den mi, den mi kurpa. Bèrdat, e ta un tipo di grip diferente for dje grip ku bo sa haña normal. Ke men di, m'a pèrdè holó, ke men e síntomanan ku nan ta bisa no ta un mentira, nan ta bèrdat. M'a pèrdè olfato, m'a pèrdè smak pa sigur dos siman, tres siman te asta. Ya, kurpa misselijk, kurpa malu, doló di kabes kontinuo, doló di wesu, rudia te awe ta hasi doló. Ke men sera fe yanüari. Ke men ta bèrdat ku tin algu, sea e yama virus, sea e yama covid, yam'é corona òf whatever, tin algu si ku no ta e grip kustumbrá. Ok, mi tin ku admití esei. Pasobra mi a yega haña grip, mi a haña chikungunya, mi a haña tur e famianan ei. Pero esaki ta ta un diferente. Nan a yam'é covid, nan a buska den mi sanger, nan a haña ku ta covid. Ok, ke men e ta eksistí. Ya? Nan a hasi tèst i nan a top'é. Ke men mi no, ami no ke ta esnan ku ta bisa e koi no ta eksistí, bla bla No, bla. no, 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 absolutamente e ta eksistí. Ok, tin algu anto, a lo menos, ku no ta e kos normal. Sea el a wòrdu fabriká dor di hende ke meta, manera Masina ta bisa, pa kaba ku poko hende fe riba mundu, òf whatever e meta di djera ta, echo ta ke t'ei. Anto ku nos tin ku kuida ta sin ku sin mas. Pero no ta esei ta e úniko kos ku tin awor aki sí. Nos no mester hasi manera no tin yu malesa mas. Ya, tin hendenan hopi serka di nos tambe ku ta ke tur bai hopi malu nan ta bira dor di kanser. Otronan, mi ta traha un kaminda ku mi ta haña yamada kontinuamente, hendenan ke hasi tèst di di SOA, ke men di AIDS, e tipo di kosnan ei tei ke tu bai. Ya, hendenan ta muri di asina tantu otro kos tambe. Zelfmoord ta subi asina tantu meimei di hóbennan. Ke men di tin asina tantu otro kosnan ku ta pone ku hendenan ta muri, ku no ta solamente e covid aki. Sí, anto esei ta e kos importante pa no focus riba e covid so, Básicamente, este un Dios nuevo, un Diosito. Pero aquí queda con un mente abrir a tur e problema que tiene. Correcto. Anto te sei mes ta e kos tambe ku nos tambe ta para riba dje, nos tambe ta konfia den Dios. Anto mi ta kere tambe ku ku hopi ta esnan ku ta kere tambe ku Dios ta eksistí, anto ku Dios lo liberá nos tambe for di e situashon aki. Ta yega e momento ku e covid aki ta wòrdu dominá, meskos ku tur e otro sobrá malesanan tambe ku ta ten un tempu, kabouter, ku reus, ku tur e konan ku ta tin e tempu ei, a bin bakunanan ku a pone ku e kosnan ei a wòrdu dominá. Ke men esaki tambe ta yega e momento, kiba di? Kabouter ku reus, kua sier ta ei? Kabouter, bo sa nunka di kabouter, Victor? Ami si. Sí, te parece? Sí, sí. Sigur, no? Kabouter si, reus no. Eso ka fin despe. Pero con tal, ese era tur locual nos kier a trece awe. Ey, un bia mas, nos ta bolbe yama yo. Francis, ke bo tin di bisa ainda? Uh, otro siman, nos ta draai volgorde meneer pa bisa maar si nos ta nunca maar droog redeneren. Duo. So, guarda, ta 22 dia lo falta otro siman. Ten caba. Aí tem uma aqui, eu 21 vai, esse não 21 vai. Nos ban wak nos ban purba pa resumí e aña. Sí. Ya, den e dos último uh, um, programanan di Spectrum. Nos ban ke den otro. Anto nos ta wak e ora ei. Kon nos ta ban terminá e aña aki, nos por habri un 2022 ku ya, ku speransa bibu. Yes? Yes. André, Yes. Dios bendicioná bo, Francis, Yes. yes. Tur kos bon, Be ku good. familianan i tur Sí. esnan ka sigui nos. Un sunchi pa bosan. Bendishon. Te despues. Yes.